Закондӕттӕг органы кулдуӕртты уынаффӕ рацыд Харебаты Леониды чиныг «Дорога жизни», зӕгъгӕ. Чиныджы рауагъды нысан у равдисын нӕуӕдзӕм азты Ирыстоны уӕззаудӕр азты истори. Национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ чиныг уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны коммерцион типографийы, уымӕн ӕмӕ республикӕйы мыхуыры комитет йӕ рауадзыны бар нӕ радта авторӕн. Чиныджы егъау бынат ахсынц ирон адӕмӕн абон хъайтарты бынаты чи ис ӕмӕ ирон национ интерестӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы стыр хайбавӕрд кӕмӕн ис, уыцы зындгонд лӕппутӕ. Сӕ ном сӕ кад авторӕн нӕ систы раппӕлинаг, уымӕ гӕсгӕ чиныджы алыварс сывзӕрд стыр ӕнӕраздзинад. Нӕуӕдзӕм азты Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты къорды ма цы лӕппутӕ уыд, уыдон закъондӕттӕг органмӕ балӕвӕрдтой куырдиат. Ӕркӕсын ацы рауагъдмӕ ӕмӕ дзы цы историон факттӕ ӕрцыдысты хӕлд, уыдонӕн барадон аргъ раттын. Фарста баст у парламентмӕ цы фыстӕг ӕрбацыди не мбӕстӕгты курдӕй, уый фӕдыл. Фыстӕг ӕвзӕрст цӕуы Харебаты Леонид чиныг ныммыхуыр кодта, уый архайды. Тыххӕй ӕрбахуыдтам мах, мӕнӕ фыстӕг чи ӕрбарвыста, уыцы къорды. Къорд у хӕстон ӕфсымӕртӕ, хистӕр фӕлтӕр адӕм, Грийы группӕйы архайджытӕ. Прокуратурӕмӕ дӕр уыди фыстӕг, уый тыххӕй фӕзырдтам прокуратурӕмӕ дӕр. Мӕ аныхас ыл кӕнӕм, оба куыд у, цы у. Мӕ сӕмӕй дарддӕр мах дӕр архайд бамбарӕм, дарддӕр ыл цы хуызы хъуамӕ бакусӕм, ӕви ас фарстайыл. Чиныг фидӕны фӕлтӕртӕм ахӕм хуызы куы фӕхӕццӕ уа, уӕд ныддӕлдзиныг уыдзӕн нӕ ивгъуыд. Сомбоны цардарӕзтмӕ тыргӕ схӕццӕ уыдзӕн ирон национ идеологи дӕр. Цӕмӕй чиныгӕн радтай аргъ кӕнӕн, уый тыххӕй ӕвӕдза хъуамӕ стыр специалист, хъуамӕ историк, хъуамӕ филолог, хъуамӕ философ, нӕ зонын, махӕй уыдон ничи ис, нӕ, фӕлӕ куыд уыцы рӕстӕджы уыцы цауты архайджытӕ, хуфтӕ рост нӕ, уым фыста чиныджы мидӕг фыст нӕ. Гӕнӕн ис нӕ, фӕндӕр фыссай, афтӕ ӕд кодтам, ныхас кодтам историктимӕ дӕр, зӕнджын адӕмимӕ, бынаты чи куса адӕм адӕмимӕ дӕр. Мӕ дзурын алкӕмӕн дӕр дам йӕхи хъуыды, ма кӕмӕн дӕр йӕ бон у мӕ фысса йӕхи хъуыды. Мӕ уӕд алчидӕр фыссӕд, ӕрмӕст йӕхиуыл фыссӕд, фӕлӕ сисаимӕ мах цы историйӕ стӕм, буц история уый гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ херон цы чиныгы цы фыст цӕуы, нӕ, хай у, ну, ӕмткӕй иуылдӕр у искаженная факты, вот как говорится. Нӕ, афтӕ нӕ уыдис. Цы афтӕ уыдис, нӕ, мах тох кодтам, мах нӕ история алы хатт дӕр уыдыстӕм. Нӕ история, нӕ Ирыстоны история, нӕ фыдӕлтӕ нын цы история сарӕзтой, нӕ фыдӕлтӕ цы история нагътой. Ӕз уымӕй алы хатт дӕр уыдтӕн райгонд. Уымӕн мӕнӕн ис цӕмӕй уӕм сӕрбӕрзонд, цӕмӕй нын ус ныхас кӕнӕм. Фӕлӕ мӕн ацы чиныгы цы фыст ис, нӕ, кӕдӕй исчи бафарста, нӕ, нӕ зонын, уый гӕнӕн нӕ, нӕ, чи бафарста. Мӕ чингӕ дӕр, фӕрсгӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзыстут. Дӕс хатт йӕ байдыдтон фӕрсын, нӕ, мӕ тасхӕццӕ бамбарыс, это дӕс хатты нӕ. Вот нӕ бамдзӕнис иу ӕртӕмӕй йӕ фӕрсын, нӕ, мӕ уӕддӕр нӕ бамбӕрстон сӕ хъӕуы. Гуызыдтаты Эдуард ивгъуыд цауты активон хайадисӕг уӕвгӕйӕ, уӕды дуджы алкӕцы хъуыддаг дӕр зоны йӕ ратӕдзӕнӕй. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста Зары фӕндаг. Ацы хъуыддаджы дӕр чиныджы автор уыд ӕрмӕстдӕр йӕхицӕй буц, кӕд ӕмӕ нӕ адӕмӕн сӕ иумиаг хъуыддаг уыд, уӕд. Чиныгӕн йӕ ном хуыйны «Дорога жизни». Мӕ хом кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ди, цӕрӕм бирӕ фӕлӕ хистӕртӕ дӕр ис, кӕцытӕ зонынц, уыцы фӕндаг куыд арӕзт цыдис, ме чи арӕзта, уый. Мәжлисисайма ez ez mene projekt сарӕзтон, ez mene hui сарӕзтон, ez mene механизм, ez mene механизатортӕ ӕртӕмбыл кодтон, нӕ, ӕмӕ мӕ цӕсте нӕ къахицод мӕ ныхмӕ вдесты хатфӕндаг ма хъуамӕ сарӕзтаис. Мӕ та хуцы рӕстӕджы хан активон цард кодтон, ме вдтон мӕ хуцы фӕндаг арӕзта нӕхъӕн Ирыстон. Мӕнӕ Иристони кӕмӕндӕриддӕр йӕ бон цыдӕриддӕр уыди, механизатор уыди, механизм уыди, мӕнӕ фӕсӕртӕ сӕротӕ алчидӕр хос кодта уыцы фӕндагӕн. Гӕбӕроты Юрий куыд бирӕ чингуыты автор зӕгъы, зӕгъгӕ, фыццаг сыфӕй дӕр бӕрӕг уыд, хӕрзӕбонӕн кӕй нӕу ацы къухфыст, уый. Амстадам бабудонӕй мӕнӕй фылдӕр чингуытӕ ничи ныффыста, мӕ редактор дӕр мӕнӕй фылдӕр чингуытӕ ничи уыди. Ӕппӕлынӕн ӕз ӕхсӕн система хуыздӕр кӕй зоны, тыххӕй зоны ӕрмӕстдӕр. Ерын мохсурӕн офтӕсты типографы нӕ загътой, типографӕн борнӕ мӕ чингӕ. Типографӕн йе хсӕрӕстан мыхуыр кодта, комитетмӕ бахастой, мыхуыры комитетмӕ. Мӕ комитет косыст мӕнмӕ дӕр фӕзындти, афтӕ мӕ дам ухӕн ухӕн чиныг. Дӕ бурмӕ редактор райстон къухфыстмӕ къухмӕ. Хо, иу сӕтмӕ коста ме зӕн, зӕн ис зӕн захастын мӕнӕ сӕры. Ме редактор. Йе ми фӕстӕ чинатӕ сразы фӕлӕ комитет куы загъта, махӕй нӕ мыхуыр кӕнӕм. Хъуыддаг ис уый мидӕг, мӕ хӕсы чиныджы редактор у. Нӕдӕр авторы ныхмӕ дӕн, нӕдӕр редакторы ныхмӕ дӕн, фӕлӕ хашы чиныджы редактор у нӕ зонад-иртасӕн институты хайады хистӕр. Ха закъон ныууазӕм. Бар шӕмӕн нӕй мӕ шӕмӕн хорз у универс ныууазӕм нӕ. Фӕлӕ базӕрудтӕ дӕ сапкӕ ныхмӕ чи зыдта. Ӕппын уышы ныхас никуы фехъуыстай, мардӕй уӕддӕр фефсӕрмы кӕн. Куыд ис уый гӕнӕн, мӕ рабадай, мӕ Ирыстоны хуыздӕрты чи нал ис, аудгӕстӕ сыфӕрды кӕн, фӕлӕ мӕрдтӕ махӕн ӕвзагӕй куыд хъуамӕ зурой. Ныртӕккӕ дуджы чингуыты рауагъдады хӕс контролы бын нӕй, зӕгъы Гӕбӕраты Юри. Уымӕ гӕсгӕ коммерцион лӕггӕдтӕ пайда кӕнгӕйӕ кӕмӕфӕнды дӕр йӕ бон у ӕмӕ ныффысса чиныг ӕмӕ йӕ ныммыхуыр кӕна, ӕмӕ ма йӕ парахат дӕр акӕна. Комитеты хайадисджытӕ ӕмхуызонӕй ӕвдыстой се нӕразыдзинад чиныджы ӕрхӕсгӕ факты фӕдыл ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та ирон хъайтарты ном дӕлдзиныг кӕнынӕй. Ирыстон чи фӕтохта, Индерзахи насрускама, просто дадахи свекромо карохи зин сасаро чи фандар мофистат. Фӕлӕ мӕ куыд загъта, уыйас рӕстӕджы 89 2008 год ма хам стыр хабӕрттӕ рацыдис. Мӕ бынтон афтӕ дӕр чиныгы тыххӕй мӕ рекламӕйы тыххӕй ахӕм дӕртӕ саразын не зонын. Тем более мӕнӕ кӕй кой скодтой, уыдон иуылдӕр бынӕтты кусынц. Мема бу мана хуыздӕр дойт ма хом куыдой сахи роса бафастайком. Гӕбӕроты лӕппу загъта. Мордай журын дӕр нӕ кӕнӕ, мӕ фысгӕ куыд ма кӕнӕ, фысгӕ сунгун сунгунӕй загъта, афтӕ фӕрсгӕ кӕнджыстӕ. Уый бал никӕмӕ. Охам жидата фыссой, холчидар шидар зуны дӕр удун удунӕй ма удӕттӕ куы ноджы моцама хойты кӕм нӕ худино ам гӕсгӕ. Абон чиныг роджы бо бо борастыта кӕныс, нӕ хъанжи сӕ хъанжи бӕстӕтӕ, аудантӕ. Охтон уджысдӕртӕ, снуджы цӕф колам иуылдӕр ма иннӕ. Холчидар бол хӕччерестӕг дӕр фӕлӕ сӕ хорзӕй сы сарустуӕт нуджы хъумӕ сваламӕ кӕнӕ. Севзӕрзӕрзинӕтӕ мам фыссан, ам ма кодтуӕ. Мӕ хъӕук Кӕд у Ирыстон чъизи холдерши, мӕнмӕ гӕсгӕ ოლქაში ხოლმე კურმაში დახრობ სოროზად парламენტარ კომისია უშემედოლდათ министерство идар сорозат комиссия бокусат сохрай кана пунчидар заключение роптат кадос уждот кадино дай укшиас осуждот кана холо фологи кусакат Ирыстоны хъахъхъӕнджыты дӕр къордтӕ, уыдон дӕр сорозат заявление уши заявление парламент дӕр министерство дӕр ба чешамай тыхон. Хъаст балӕвӕрдӕуыд прокуратурӕмӕ дӕр иумӕ ӕмгъуыдмӕ уыдон зӕгъдзысты сӕ ныхас барадон фарсырдыгӕй. Бахъӕудзӕн сӕ информацион-координацион центры хуыздӕр хъӕуӕг специалисттӕ сӕм кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ. Руслан Джамалович, к сожалению, в наших экспертных учреждениях нет соответствующих специалистов по данным вопросам. И мы это назначаем в совместном информационно-координационном центре. Мы с ними уже разговаривали по этому поводу, и определенная категория экспертов у них тоже в отпусках. Вот. И по возможности уже в течение месяца мы будем уже, надеюсь, иметь определенный результат именно по лингвистике. Поскольку в книге, помимо искажений фактов истории, имеется еще и клеветнический характер. Это историческая достоверность. Другая сторона – это клевета. А именно по клевете мы назначаем исследование. По клевете и по оскорблению. Комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан куыд банысан кодта, цӕмӕй комитетӕн йӕ уынаффӕ бындур уа, уый тыххӕй уал домдӕ фыццаг рады ацы фарсты закондзинад сахуыр кӕнын. Мӕнӕ тӕккӕ прокуратура ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм сӕ тӕрхоны. Мӕ уже ивын мароджыстӕм нӕ мӕ хъуыддагӕй. Мӕ фӕзурдзыстӕм, дыдта редактор чи у, чи кусы дӕттӕ бӕрнон бынаты, шы хъуыдыты архайдта, уымӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Нӕ шуры бадджынис, нӕ фарсаты дӕр ратдзыстӕм уышы раджы. Абон нӕ фӕндыди мӕнӕ сӕмӕй кӕрӕдзи фехъусӕм, аныхас кӕнӕм, хъуыдытӕ бамбарӕм. Сӕмӕй дарддӕр ноджы работтӕ кӕрӕдзӕн комитеты работты, уӕд ноджы хуыздӕр кӕнджыстӕм, ӕмбарджыстӕм сӕвзурӕм. Уӕдӕ куыд уынӕм, фарст нырма у гом. Уыдзӕн йӕ фӕдыл рабадтытӕ ӕмӕ чиныджы рауагъдады фарстмӕ комкоммӕ ахаст чи дары. Уыдоны хайадисттӕ ӕвзӕрст цӕудзӕн цы факттӕ ӕмӕ дзы хъайтарты нӕмтты кой цӕуы, уыдон барадон рӕстдзинад. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинады фӕдыл закъоныл ӕрныхас кодтой ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты. Комитеты сӕрдар Дриаты Заза банысан кодта, зӕгъгӕ, закъоны проект фыццаг бакастӕй райст ӕрцыд ӕхсӕзӕм ӕрсидты. Ӕмӕ документ ныр ног ӕркастмӕ ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет юстицийы министрад фӕсарӕн хъуыддӕгты министрад ӕмӕ иннӕ профилон ведомствотӕ бакуыстой законопроектыл ӕмӕ йӕм бахастой се хӕсгӕнинӕгтӕ. Я как представитель, один из представителей комиссии по гражданству, люди обращаются и с претензиями, что не могут получить гражданство. Много работали над этим и Министерство внутренних дел, Комитет госбезопасности, Министерство юстиции, Министерство иностранных дел. Все были, все заинтересованные комитеты и министерства, ведомства были, это, как и работали над этим проектом. Внесли все свои изменения, предложения. Депутатам было роздано еще давно, давно, очень давно, но никаких еще предложений не поступало. Уважаемые коллеги, мы сейчас на комитете будем обсуждать и прошу вас поддержать меня, чтобы этот законопроект прошел и люди своевременно получили гражданство Республики Южная Осетия. Дриаты Заза ма фехъусын кодта, кӕй ис ӕмбӕстагдзинад райсыны къамисы сконды ӕмӕ цӕрджытӕн арӕх сӕ бон нӕ вӕййы ӕмбӕстагдзинад райсын. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй закъонопроект хъуамӕ райст ӕрцӕуа бындуронӕй. Закъон рацыд статьягай ӕркаст. Депутат Гулиты Васили фӕндон бахаста цӕрыны бардӕттӕг гӕххӕтты тыххӕй, ома вид на жительство закъоны цы статья ис, уый ногӕй рацаразын. Уымӕн ӕмӕ ацы статус ӕмгъуыд у 5 азы, уый фӕстӕ адӕймагӕн куы ницы фӕткхалыны цӕуа, уӕд дзурӕн ис ӕмбӕстагдзинад райсыны барыл дӕр. По закону гражданства предусматривается вид на жительство, который позволяет не гражданам республики получать вот этот статус и в течение определенного периода времени, то бишь 5 лет, его вопрос рассматривается. В случае, если он не нарушает в течение 5 лет ни административных, никаких уголовных статей, то ему предоставляется вот это гражданство. У нас как бы этот институт на сегодняшний день не работает, и хотелось бы активизировать вот эту работу, чтобы его довели. Эта проблема касается у нас компактного проживания граждан Грузии на нашей территории, в частности, это Ленингорский, Синагурский, вот эти направления. И вот эти справки для пересечения госграницы, они, я считаю, уже изжили свой век, и необходимо как бы в правовом поле выдавать людям, которые проживают на нашей территории, не являющиеся гражданами Южной Осетии, вид на жительство. И на основании этих документов, чтобы и российская сторона, которая обеспечивает охрану южных рубежей, могла их идентифицировать, кто они такие, и решать вот этот вопрос. У нас как бы в законе он есть, а на самом деле в действительности вида на жительство как документа нет. Ис ахӕм категори адӕм, кӕцытӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ не сты, фӕлӕ бинонтӕ скодтой нӕ республикӕ ӕмӕ ам цӕрынц рагӕй. Ацы адӕмӕн нӕй документтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ документтӕ ӕмгъуыд ӕндӕр бӕстӕйы фӕцис ӕмӕ ныр барадон ӕгъдауӕй никуы сты регистраци. У нас есть категория граждан, даже не граждан, скорее всего, не граждан, которые по так называемой программе воссоединения семей переехали сюда на постоянное место жительства, и у них нет никакого документа. Они, получается, вне правового поля. Документы с определенного государства, они истекают срок их действия, и они фактически оказываются вне правового поля, и наши миграционные службы вынуждены их тоже учитывать и как-то меры предпринимать. Поэтому вот этот документ вид на жительство в какой-то мере является выходом их правового нахождения на нашей территории. Закъоны цыппӕрӕм статьяйы дзырд цӕуы паспорттӕ райсты закъондзинадыл. Паспорт мӕнг амӕлттӕй ист куы ӕрцӕуы, зӕгъгӕ, ацы формулировкӕ домы райхалын, науӕд дзы сывзӕрдзӕн ӕнӕмбарындзинӕдтӕ. Как мы поймем, что он заведомо ложный, недостоверные данные дал? Это первое. Второе. Тут дальше. Паспорт гражданина был оформлен лицу на утраченном, похищенном бланке. В процедуре, когда в 2006 году выдавались паспорта, я руководил этой кампанией. Да. Да, хорошо, что вот этот вопрос был задан. Я руководил этой кампанией. В процессе по завершении было выяснено, что были утрачены бланки паспортов, и там есть номера от и до. А потом они периодически где-то всплывают, то есть оформленные. Вот поэтому это прописывается. Эти бланки считаются утраченными, похищенными. И в прокуратуре, и в Комитете госбезопасности, по-моему, эти данные есть. Парламенты уӕнгтӕ ма бахастой ӕндӕр ивындзинӕдтӕ дӕр. Закъоны проект ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиумы хъусдардмӕ уӕрӕхӕй. Цыппӕрдӕсӕм июль нӕ ног историйы нысаниуӕгджын датӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцӕуы, фидауынгӕнӕг мисси хӕсгӕнгӕйӕ нӕ сӕрибардзинады сӕрвӕлтау чи бабын, уыдон цыртытыл. Уӕд 34 азы размӕ 14 июлы 1992 азы гуырдзиаг-ирон конфликтон зонӕмӕ баконд ӕрцыдысты мхӕццӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Ацы датӕ райдыдта рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы сабырад. Куыд фӕзӕгъынц, хорз хӕстӕй, дам, лӕмӕгъ сабырад хуыздӕр у. Хуссар Ирыстоны скуынӕг кӕнынӕн нӕ сыхӕгтӕн цы пълӕнттӕ уыд, уыдон сын ныкъуылымпы сты. Фидауынгӕнӕг тыхтӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр конфликт мал ӕруадзынӕн. 16 азы аххӕссыд уыцы сабырад. Нӕ адӕм сӕ цард кодтой фидауынгӕнӕг тыхтӕй стыр ныфс ӕвӕргӕйӕ. 2000 азы Гуырдзыстон ӕрхъавыд масштабон архайдмӕ, скуынӕг кӕнын Цхинвалы адӕм. Сыгъдӕг быдыр, зӕгъгӕ, ахӕм ауыдтой Хуссар Ирыстоны территорийы сӕ бабырсты фӕстӕ. Фыццаг цӕф фӕкодтой фидауынгӕнӕг тыхты контингенты. Зыдтой, уыдон фӕстӕ нӕ фӕлӕудзысты сабыр горӕты куы куынӕг кӕной, уӕд. Ӕмӕ уал авдысты уыдон тых басӕттын. Ӕрцыд сыл стыр зиӕнттӕ, хъыгагӕн. Фидауынгӕнӕг тыхты архайд стыр арфӕйаг мисси у, ӕмӕ ирон адӕмы мысынады нӕ ног истори баззайдзӕн ӕнустӕм.